En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voco. Saluton al ciui. Mi vin dankas pro ĉeesti ĉi tiun sesion kadre de la Internacia Kongresa Universitato dum la virtuala kongreso. Mia nomo estas Gabriel Beecham kaj mi laboras kiel kuracisto pri anestezologio kaj intensa medicino ĉi tie en Dublino, la ĉefurbo de Irlando. Estas tre bedaŭrinde, ke mi ne povas prelegi al vi en Belfasto mem kiel antaŭvidite, sed mi tre gajas partopreneti ĉi tiun imponan programon. La temo de la nuna programero estas la esenco kaj estonteco de la intensa medicino por spiraj malsanoj. Nu, dum la jaro 2012, kompreneble, ni ĉiuj ekkonsciis pri la nova kronviruso, kies rezulto estas la malsano COVID-19. Sed samtempe en 2012 multaj homoj ekkonsciis pri la intensa medicino kaj tio, kio fakte okazas en la intensejoj de la hospitaloj. Tiu fako ofte ŝajnas tute fremda eĉ al tiuj, kiuj kutime laboras en hospitaloj, des pli al la ĝenerala publiko. Tiel naskiĝis pluraj demandoj inter la ĝenerala publiko. Ĉu ĉio ĉi iam ajn okazis en la pasinteco? Ĉu oni ja malkovros ian elkuracilon aŭ terapion? Kio estas la intensa medicino? Kaj kio okazas en la intencejoj de la hospitaloj? Dum mia prelego mi rakontos iometon de la historio de la fako. Mi diskutos la kernajn principojn de la intensa medicino por spiraj malsanoj. Mi pritraktos kelkajn nuntempajn defiojn kaj pintajn esplorstudojn, kaj ni ankaŭ esploros estontajn terapiojn kaj sistemojn, kiuj eventuale ekuziĝos en la baldaŭa tempo. Ni komencu per baza priskribo de tio, kio okazas kiam oni spiras. Aero eniras tra la nazo kaj buŝo kaj liveriĝas tra la faringo, laringo, trakeo kaj bronkoj ĝis la alveoloj en la pulmoj. La alveolojn preterpasas la kapilaroj, delikataj vaskuletoj, kiuj komunikigas arterietojn kun venetoj. Tie la gasa interŝanĝo okazas. Oksigeno eniras la sangon kaj karbona dioksido eliras. Post partopreni gasan interŝanĝon en la pulmoj, la sango revenas al la maldekstra flanko de la koro kaj de tie ĝi iras tra la tuta korpo al la ceteraj organoj, liverante oksigenon kaj forportante karbonan dioksidon. La malpura sango poste iras al la dekstra flanko de la koro kaj de tie ĝi revenas al la pulmoj. Sed por ĉiu heroo necesas bedaŭrinde malheroo. Ni vidas tie ĉi du radiografaĵojn. En ĉi tiuj bildoj nigro prezentas gasojn kiel aeron, blanko prezentas solidojn kiel ostojn, kaj grizo prezentas kunmiksaĵojn aŭ eble likvojn. Maldekstre ni vidas sanan homon, kies pulmoj estas plenaj je aero, sed dekstre ni vidas malsanan homon. Apenaŭ troviĝas aero en tiuj pulmoj, ĉi tiu homo nepre estas grave malsana pro spirmalsano. Do kion fari, se tiu insuficienco superas la spirkapablon de la homo? Kiel batali, kiel ataki tian kanajlan malsanon? Kiel oni povas provi ekregi spirajn malsanojn per intensaj terapioj? Tiu rakonto komenciĝis antaŭ preskaŭ 70 jarojn. En Danio, en la jaro 1952, okazis epidemio de la polioviruso.
Cae de ties sekvo, la poliomielito. Poliomielito estas inflama malsano de la mielo, tiu parto de la nerva sistemo kiun ĉirkaŭas la spino. Okazis pli ol 5.070 casoi en tiu jaro, inter kiui pli ol 2.040 trafigis de spir paraliso, do egale al po 56 casoi por ciu 100.000 loĝantoj en Danio. Copenhago estis la epidemicentro, kaj tie la spirparadizuloj nombris po 105 por ciu 100.000 loĝantoj. Tie mortis 2.062 homoj entute, egale al pli ol po 10 por 100.000 loĝantoj. La urbego Copenhago disponis unu hospitalon por infektaj malsanoj, la hospitalon Blegdam, kie estis 500 litoj. Dum 5 monatoj entute, oni devis enlasi al tiu hospitalo pli ol 2.700 casoin. Komence de julio en tiu jaro, do dum la unuaj 6 semajnoj post la komenco de la epidemio, mortis 27 el 31 malsanuloj, kiuj suferis pro spira insuficienco. El tiui, 19 mortis ene de la unuae 3 tagoi post enlesigi alla hospitalo. Dum la epidemio, de 30 gis 50 malsanuloi cun poliomielito enlesigis alla hospitalo Blegdam ciu tage, inclusive de 6 gis 12 malsanuloi cun gravae mielencefalae simptomoi, ciui ofte suffocis pro siae proprae spirec sudagioi. En la tuta historio de Europa, ci tiu epidemio estis simple unica cae sen precedenza. Comence de la epidemio, oni curacis spir malsanuloin per la cutimae metodoi. Oni almetis oxigenon, post ciam oni formis tracheotomion por liberigi la spir voioin. Tracheotomio estas trancio antaue en la colo en la tracheon mem. De tempo al tempo oni usis meccanicain spiriloin. Ni povas vidi maldextre la cuiras spirilon, cae dextre la tiel nomatan feran pulmon, la cisternan spirilon. Citiai apparatoi hermetike circavas au la toracon au la tutan corpon crom la capo. Periode oni creas negativan aerpremon ene de la cisterno, tiel distirante la ripoin ene de la toraco cae do ne recte la pulmoin. Bedaurinde en Copenhago tiui apparatoi ne signife changis la morto quanton. La hospitala cefcuracisto petis helpon de plurai spertuloi. Unu el ili estis Bjorn Age Ibsen. Li estis anestesiisto kiu antaŭ nelonge revenis hejmen de alia laborposteno ĉe la Massachusettsa Ĝenerala Hospitalo en Bostono de Usono. Ibsen jam studis la literaturon pri poliomielito antaŭ la epidemio. Lian atenton aparte kaptis artikolo de la jaro 1950 fare de kvar usonaj medicinistoj Bower, Bennett, Dillon kaj Axelrod. Trovigis grandai fac-hospitaloi en Usono kie oni usis cisternain spiriloin por curatsi homoin malsanain pro poliomielito. Bower publicigis cun siai collegoi plurain gravain scienzain articoloin en kiui oni prescribis circa 40 novain apparateroin kiui multe plibonigis la situacion de tiui malsanuloi kiuin oni devis curatsi per la ferrai pulmoi. Tiui usonai autoroi rapportis pri kiel ili successe usis cisternain spirilon frue kiam homoi ec malsanigis pro mielencefalai simptomoi de poliomielito, kai tiel ili facte malpliigis la mortoquantoi de po 80% gis po 20%. Ibsen concludis che la alta mortoquanto in Danio eble resultis el nesufficia spirado, cae samtempe li consciis
che la granda tiea quanto da malsanuloi necessigus changigion del metodoi cae la procedoi, char grave manchegis spiriloi ce la hospitalo blectam. En tute tie estis nur sep, cae do la curatistoi trovigis en netolerebra situatio, char necessis electi ciui malsanuloi profitus de la spiriloi cae ciui ne profitus. Ibsen visitis la hospitalon fine de Augusto cae proponis novan terapion sur base de liai teorioi. La 27 de Augusto, knabino 22-jaraĝa enlasiĝis al la hospitalo pro poliomielito. Ŝia nomo estis Vivi Ebert, kaj ŝi grave malsanis pro mielencefalaj simptomoj. Oni portis la infanon al ekzamenejo, en kiu nun troviĝis la tuta kuracista stabo de la hospitalo. Unue la otorinolaringologo, tio estas fakkirurgo, formis tracheotomion. Necesis longa tempo por tio, ĉar la knabino mispiradis kaj do batalis dum la tuta procedo. Sekve Ibsen konektigis tubon al la tracheotomio, konektigis blagoblovilon al la tubo, kaj ekprovis spiri por la infano premante tiun blovilon. Post iom da tempo finfine ŝi senkonsciiĝis. Ne eblis sufiĉa spirado pro bronkospasmo. Ibsen injektis barbituraĵon kaj tiel estigis komaton ĉe la infano. La kolegoj ekforiris el la ĉambro. Por ili ŝajnis klare, ke la eksperimento fiaskis kaj ke la malsanulo baldaŭ mortus. Tamen, la senkonscia knabino rapide malstreĉiĝis pro la efikoj de la barbituraĵo. Ibsen per apparate sucis mucajon el sciai pulmoi cae expiris por si per oxigen plena blagoblovilo. Post tempeto, la collegoi ecrevenis cae rigardis necredeme che sia auto estis de nove ros colora, cae sciai pulmoi sonis prescau sen mucai. Ene de 3 tagoi, ciuin homoin grave malsanain pro poliomielito en lo hospitalo oni curatis laŭ la metodo de Ibsen. Post 8 tagoi oni estigis anesteziologian observejon en 3 novaj ĉambroj de la hospitalo, kie oni monitoris 5 minute la spirrapidon, pulson kaj sangopremon de la malsanuloj. Tio estis praversio de la nuntempa hospitala intensejo. Por tiui kiui restis spirparalizai, oni spiris sub intermite positiva premo per mana blagoblovilo. Inter la sekvaj elpensaĵoj estis novaj elektrodoj, per kiuj oni povis mezuri la nivelojn de oksigeno kaj de karbona dioksido en la spirataj gasoj, kaj sekve oni povis monitori la cirkonstancojn de ĉiu aparta malsanulo. Tamen ancora mancis spiriloi mecanicae. La hospitalo alvocis che medicinae studentoi alvenu el la universitatoi de Danio. Tiuin novan helpantoin oni rapide instruis pri la giusta metodo de permana spirado, cae sekve ili skipe dejoris alterne dum po 6 horoi diurne ce la litoi de ciu spirparalizulo. Pinte de la epidemio, 250 medicinae studentoi cae 260 flegistoi permane spiris por 75 malsanuloi samtempe. La morto quanto falis de po circa 80 homoi por cento gis po 25, ca la novan metodon oni accusis por malsanuloi suferantai pro traumatismoi, capvundoi, cae superdosoi de narcotagioi, same kiel pro spirae malsanoi. Mecanica spirado, cune cun 3 stricta observado de la corp sistemoi, ebligis novain chirurgiaine operazioin antaue ne imageblain, cae farigis fundamento por la modernae hospitalae intenseoi. Ni nun pritractos quelcain el la fisiologiae principoi de la spirae malsanoi. Spira insufficienzo estas sanstato kiu naskiĝas pro nesufiĉa gasa interŝanĝo en la spirapparato.
ties nepra condicio estas hipoxemio. Tio estas nenormala manco de oxigeno en la arteria sango. Difine, spira insufficienzo existas ciam la parta premo de arteria oxigeno, tio estas PaO2, estas malpli ol 8 kilopascaloi, ce homo riposanta ce la marnivelo, spiranta aeron, ciu havas nenian signifan nenormalan pontvojon inter la dextra cae maldextra flancoi de sia coro. Jen ni vidas la spirvojon. Oni enspiras oxigenon cae elspiras carbonan dioxidon. Capilaroi preterpasas la alveoloin cae partoprenas tie gasan interŝanĝadon. Sed ĉe tiu ĉi alveolo troviĝas difekto en la bronketo mem, tiel ke aero ne tuŝas la alveolon. Tiun alveolon oni povas perfuzi per sango, sed ĝi ne partoprenas spiradon. Ĉe tiu ĉi alveolo, la difekto estas en la vaskulo. Tie spirado okazas sen perfuzado. Ambaŭkaze gasa interŝanĝo ne povas okazi. La tipo 1 de spira insufficienzo okazas simple pro malsukcesa oksigenado. La malsanulo ne plu facile profitas de la oksigeno en la ĉirkaŭa aero. La PaO2 estas malgranda, kaj la partopreno de karbona dioksido PaCO2 estas samtempe normala aŭ malgranda. Inter ties kaŭzoj estas pneŭmonito, pulma embolozo, pulma edemo, pulma kontuzo aŭ la sindromo de akuta mispireco. Tiun sindromon ni baldaŭ diskutos. Contraste, la tipo 2 de spira insufficienzo presentas ne nur malsuccesan oxigenadon, sed ancau malsuccesan spiradon. Tia malsanulo ne plu capablas forblovi carbonan dioxidon gis ties cutima nivelo en la arteria sango. La PaO2 malaltas sub 8 kilopascaloi, cae samtempe la PaCO2 superas 6.5 kilopascaloin. Tio povas okazi au pro reduktigio de la centra reflexa spirpelo en la cerbo, au pro spirmecanica difekto. En la sindromo de acuta misspirezzo, la spirapparato de la inflamigitai pulmoi ekplenigas je proteinricia exudajo, kiu emas consolidigi la alveoloin. En radiografajoi la resultoi aspectas kiel malabruptai shangioi dise tra la pulmoi. Tiu sindromo estas acuta ene de 7 tagoi, kai presentas ambau flancain toracain enfiltrigiajoin. Gi povas esti milda, modera au severa. La mortokvanto de tiu sindromo estas circau po 30%. Cae facte, pli ol 90% mortigas ne pro hipoxemio, sed pro plur organa insufficienzo. Malpliigio de la morto quanto ocasis en lasta iardecoi pro pli bonai viv tenai terapioi, cae ple gravas eviti spirilo rilatain pulmolesoin. Sed dank alla efficoi de la gravito, tiu consolidigio quiu ocasas en la sindromo de acuta mispirezzo ne estas tute homogena. Jen bildo tomografajo, spezzo de radiografajo quiu montras nur maldican trancion trans la tuta corpo, cae per quiu oni povas detale esplori la organoin. En ci tiu bildo oni povas vidi ambau pulmoin cae centre la coron. Quancam la malsuprae pulmoregionoi plenas je exudajo, la suprae regionoi restas relative senlesae cae presentas malgrandan infanan pulmon, quiu ancora funccias. La mesan zonon oni povas rigardi kiel varbeblan. La exudajo forpuŝigos el la alveoloi se oni almetos suffician gaspremon,
sed ancora eblos ilin de nove perdi dum elspiroi, cae ec ilin defecti per tro fervora alterna dilatado cae maldilatado. Vivten rimedoin por spira insufficienzo oni electas laura gravezzo della malsano, por pliigi la fraccian inspiratan oxigenan concentritezzon, la FOIO2, cae lau besone forporti carbonan dioxidon. Ju pli la severezzo, des pli la rimedoi. Ce ne tro malsanai homoi oni unue liveras oxigen-rician gas mixajon alla naso per simpla canulo cis po 6 litroi por minuto au alla buscio per masco cis po 15 litroi. Tia rimedoi povas atingi FOIO2 cis po 60% cai idi estas relative malmulte costai. Altfluan per nasan oxigenan terapion oni ekuzis ce novnaskitoj, kaj dum la pasinta jardeko tiu terapio disvastiĝis ankaŭ ĉe plenkreskuloj. Oni tiel enmiksas oksigenon kaj aeron kaj per mola naskanulo liveras tiun varmigitan, malsekigitan gasmiksaĵon, kies FOIO2 povas esti ĝis po 100% ĝis po 60 litroj por minuto. Tia interfaccio estas komforta kaj tolerebla, ĝi helpas forblovi karbonan dioksidon kaj ĝi mekanike dispremetas la spiraparaton, do reduktante kolapson de la alveoloj kaj la pli mallarĝaj spirvojeroj. Por tiuj malsanuloj, kies spira insuficienco pli kreskas, ofte utilas neenira artefarita spirado. Usante tiajn terapiojn, oni povas almeti pozitivan gaspremon al la spirvojo, sen meti ion ajn artefaritan en la spiraparaton mem. Anstataŭe oni uzas tutvizaĝan hermetikan maskon konektatan per tubo al turbina spirilo, kiu almetas aŭ fiksitan premon dum la tuta spirciklo aŭ malsamajn premojn alterne dum enspiroj kaj elspiroj. Tiel oni malpliigas la laboron necesan de la malsanulo por atingi sufiĉan spirvolumenon, kaj oni povas zorge regi la FOIO2. Tamen tiuj maskoj estas nekomfortaj kaj klostrofobiecaj, kaj ankoraŭ restas risko de inhala pneumonopatio, ekzemple se la malsanulo eventuale malpligriĝas aŭ vomas. Pro tio necesas aparta trejnado por tiuj flegistoj, kuracistoj kaj terapiistoj, kiuj prizorgas neenirajn spirterapiojn. Mekanika spirado ĝenerale estas la plej ofte uzata vivtenrimedo por la plej gravaj kazoj. Anestezinte la malsanulon, oni metas tubon en la trakeon per la buŝo ĝis sub la laringo kaj konektas la tubon al mekanika spirilo, kiu regas la spirvolumenon, spirrapidon kaj la gaspremon en la spiraparato sub intermite pozitiva premo kun ajna FOIO2 ĝis po 100%. Malgraŭ pluraj esplorstudoj dum lastaj jardekoj, akuta misspireco restas kiel problemiga malsano, kaj la artefarita spirado estas la ununura terapio por kiu oni pruve demonstris grandan favoran efikon kontraŭ mortado. Unu el la plej gravaj tiurilataj studoj publikiĝis en la jaro 2000 fare de la Usona Reto pri la Sindromo de Akuta Mispireco, ARDSnet. Tiu grupo varbis 861 el la plej gravaj tiaj malsanuloj, por kiuj artefarita spirado fariĝis necesa, en diversaj hospitaloj tra Usono. Duonon oni kuracis laŭ la tiamaj kutimoj en ĉiu hospitalo, dum por la alia duono oni uzis novan protokolon. La celo estis eviti nenecesan difektadon fare de la mekanika spirado mem, do celante nenormalajn sed sendanĝerajn fiziologiajn parametrojn, por protekti kaj pleigi la daŭreblecon
della tiol nomata Infanezza Pulmo. La risultoi estis che la mortokvanto falis per po 22% inter tiui malsanuloi, cae la nov protocoluloi crome trapassis malpli da tagoi al crocite al spiriroi en la intenseioi, cae seque necessis malpli da mono cae rimedoi. Cae do la protocolo de ArdsNet farigis rutina por gravai casoi de la acuta mispirezzo, cae despli grave giai efficoi estis monscalai, char oni postulis nec multe costain medicamentoin, nec novain technicain equipagioin. Occasis plurae esplor studoi pri farmacologiae strategioi por acuta mispirezzo dum lasta iardecoi, sed la resultoi generale trompas la esperoin de la esploristoi. Notindas excepte la neuromuscolae blocantagioi, usatae ce anestesatae malsanuloi dum enira spirado. Ili povas pli sincronigi la spiradon de la malsanulo cun tiu de la mecanica spirilo, do evitante dangerain shangioin de gas premo. Car la malsanulo elusos malpli rapide la oxigenon en sia corpo. Publicigis meta-analiso en la iaro 2013, quiu montris che giusta tempa usado de blocantagioi malpliigas la quanton da malsanuloi quiui mortas ene de 28 tagoi ecde la comenzo de sia malsano. Grava moderna concepto estas tio che oni usu difinita in celoin por gasa interchangiado. Homoi grave malsanae pro spira insufficienzo generale fine mortas ne pro hipoxemio, sed pro plur organa insufficienzo quiu sequas della origina malsano, cae tro altai niveloi de oxigeno povas esti toxai. Oni generale celas ie foio du malpli ol po 60%, sed ne existas clara minimuma nivelo. Plei ofte sufficias arteria oxigeno premo pli granda ol 8 kilopascaloi. Rilate al carbona dioxido, oni amas toleri iom troen niveloin, se consequenze oni povos profiti de malpli grandai spirvolumenoi lau la protocolo de ArdsNet. Crome iometo da carbone dioxido eble povus contribui contra inflaman efficon, cae povus helpi la microvasculan dilatigion. Ne claras a plei bona nivelo, sed lausciaine sendangeras cis 8 au 9 kilopascaloi, se la sam tempa potenzo hidrogena restas pli granda ol 7.2. Alia strategio por malsanuloi, ciui besonas enirain spirterapioin, sed ciui restas grave hipoxemiae malgrau aliai rimedoi, estas ilin sterni visage altere sur siai litoi. Tiel la diafragmo delocigas iom vosten, la mediastino delocigas iom antauen, malpliigas la inerta spazio, cae la extravascula pulmacvo. Tiu ago inversigas la efficoin de la gravito ce la pulmae zonoi, pliigas spirado cae varbado de dorsai pulmeroi, sed la perfusado generare ne shangigas. Generale plibonigas oxigenato ce 70% da malsanuloi. Iam finis tri studoi, ciui estis negativai, sed trovigis tendenzo al travivado. Tamen restas riscoi, exemple prem ulceroi, au defalo de canuloi cae tuboi, ciam oni sternas la malsanulon, cae ne claras la plei giusta tempo au la plei giusta doso. La plei granda tiu rilata esplor studo
estis la studo proseva en Francio kaj Hispanio en la jaro 2013. Tiu montris klaran malpliigon de la mortokvanto sen ajna ŝanĝo ĉe la kvanto da rilataj komplikaĵoj. Nitrogenan monoksidon oni povas enmiksi en la gasmiksaĵon. Ĝia efiko estas potence dilatigi la pulman vaskularon kaj sekve pliigi sangofluon al tiuj alveolaroj, kiujn ĝis tiam tuŝis aero, sed ne sango. Ĝi malstreĉas la glatajn nestriitajn muskolojn ĉirkaŭ la vaskuloj. Tiu terapio estas multekosta, kaj la esplorstudoj ankoraŭ ne klare demonstris falon de la mortokvanto, sed ja pliboniĝas la oksigenado de malsanuloj kiuj ricevas ĝin post 70%. Alia terapio eĉ pli multekosta kaj laborintensa, sed koncepte tre alloga, estas eksterkorpa membrana oksigenado. Ĉi tiu uzas grandajn vaskulokanulojn, per kiuj oni fortiras kaj redonas sangon per la venoj de la malsanulo. La sango pasas tra membrana oksigenilo, kvazaŭ dializilo por la pulmoj, kaj tiel teorie eblas vivteni homojn kies pulmoj apenaŭ funkcias eĉ dum pluraj semajnoj. Sed la oksigenilo estas nur vivtenrimedo, ne elkuracilo, kaj per ĝi oni povas nur atendi la eventualan resaniĝon de la malsanaj pulmoj, se tio iam okazos ankaŭ la alproksimiĝo de la plurorgana insuficienco el la fono. La plej granda tiurilata esplorstudo estis Cesar, kies rezulto trovis, ke la mortokvantoj ne signife malsamis, sed ke oni ja travivis sen handicape iomete pli longe. Tamen laŭ observaj studoj dum la epidemioj de la gripo H1N1 kaj de COVID-19 ja eblas, ke eksterkorpa membrana oksigenado povus kontribui al malpligrandiĝo de la mortokvanto, sed ne klaras la grandeco de tia avantaĝo. Inter la eblaj komplikaĵoj estas sufiĉe granda risko de apopleksio po 4 por casoi por cento, ĉar necesas almeti kontraŭkoagulanton por eviti koagulaĵojn en la oksigenilo. Kelkaj esploras aliajn metodojn, per kiuj oni eble povas simile liveri oksigenon rekte per la sango, sen dependi de la resaniĝantaj pulmoj. Ekzemple per injekta oksigeno tenata ene de artefaritaj mikropartikloj. Necesos multe pli da esplorstudoj antaŭ oni povos konsideri tian terapion ĉe homoj, sed la komencaj rezultoj tamen estas tre interesaj. Unu studo ĉe ronĝuloj demonstris, ke ĝis po 100 el 100 bestoj povus travivi asfiksian koran halton, se oni almetis ĉi tiajn mikropartiklojn. Ĉi-momente ni nun travivas pandemion de la kronvirusa malsano 2019. La internacia sciencistaro faras grandajn klopodojn por eltrovi efikajn terapiojn por COVID-19, precipe tiajn, kiaj estas malmultekostaj kaj kiajn oni povas rapide utiligi en pluraj landoj samtempe. Bona ekzemplo de tia studo estas la hazardigita taksado de terapio por COVID-19 fare de la Universitato de Oxfordo en Britio. Dum la unuaj 12 monatoj de tiu studo, la sciencistoj varbis pli ol 40.000 malsanulojn, kaj ili jam demonstris la efikecon de la kortikosteroido dexametasono, la unuklona antikorpo tocilizumabo, kaj la kombinaĵo de antikorpoj fare de Regeneron. Unuklonaj antikorpoj restas maloftaj kaj tre multekostaj, sed kortikosteroidoj ja haveblas ĉie en la mondo, kaj oni taksas, ke per ĉi tiu rezulto la studo jam savintas pli ol milionon da vivoj tra la tuta mondo ĝis marto de 2021. Do,
Kio pri strategioi por la estontezo? Unu leciono estas tio, che cie necessas la capablo lau necesse pli grandigi la quanton da litoi en niai intenseioi, ocase de criso. Necessas ne nur apparatoi cae medicamentoi, sed ancau homoi cae procedoi. Por ec havi unu apartan flegiston por ciu lito tag nocte en intenseio dum la tuta iaro, necessas dungi pli mal pli poc fin flegistoin por ciu lito. Antau la pandemio, la quanto da intenseiae litoi variegis inter malsamae landoi, de malpli ol po unu lito por 100.000 homoi en Bangladesho, cis po 24 por 100.000 homoi en Germanio. En la estontezo estos desirende antaue havi difinitain planoin pri tio kiel oni pligrandigos intenseioin je tempoi de grava neceso. Samtempe, oni enfokusigu la bonfarton de tiuj, kiuj laboras en intensejoj, kaj oni esploru pri kiel plej efike alporti malsanulojn al la intensejoj laŭ ĉies propra neceso kaj prioritato. La Kopenhaga epidemio venis 10 jarojn antaŭ la kosmokonkuro de la Malvarma Milito. Sed same kiel la projektoj Sputnik, Vostok kaj Apollo servis kiel inspiro kaj instigo por diversaj sciencaj kampoj, tiel la epidemion en Danio oni nun povas taksi respondecan pri la moderna artefarita spirado kaj intensa medicino. Sed la fako ĝenerale temas ne pri elkuraciloj, sed pri vivtenrimedoj, kaj kelkaj homoj nepre mortos. Por spiraj malsanoj, mekanika spirado daŭre estas la plej efika terapio. Nepras internacia kunlaborado kaj kunlernado por trovi novajn terapiojn kaj pretiĝi por la defioj de la estonteco. Tiurilate, ni preferu terapiojn, kiuj povos ekuziĝi mondskale. Mi volas dediĉi ĉi tiun prelegon memore al mia patrino Mary, kiu siatempe mortis pro spira malsano antaŭ kelkajn jarojn. Kune ni daŭrigas la batalon por ke aliaj pluvivu. Dankon pro ĉeesti. Ĉiuj referencoj troviĝas en la IKU-libro kaj bonvenas demandoj. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras porta voce.